En fyrsta erindi sem við fáum að heyra í dag flytur Anna María Ágústsdóttir, einn af skipuleggjendum þessa dags og það fjallar fok náttúrulegra agna. Gjörðu svo vel, Anna María. Takk fyrir. Kæri gestir, það gaman að fá að sjá okkur hér í dag. Ég ætla að fjalla fok agna náttúrulegum uppruna. Við höfum búið til þessa málstofu til að sýna fram á tengslinn milli landheilsu, loftgæða og lýðheilsu. Og hér á eftir eins og við höfum heilt, þá fáum við að heyra heilsufarsleg áhrif af svifryki sem okkar upplifa á eigin skinni eða að innan. Og þarna við fáum að heyra frá landheilsufræðingum sem vinna að landgæslu eða landnýtingu og þar sem að við fáum að heyra tengsl góðra landheilsu og loftgæði og svo fáum við upplýsingar sjálf loftgæðin, hver þau eru. Og í lok dagsins þá vona ég að skilningur okkar á þessum tengslum verði orðin skýrari og við gerum okkur grein fyrir mikilvægi í góðri landheilsu og þeir verðmæti sem við höfum þegar við höfum góð loftgæði og þar andur góða lýðheilsu. Þannig að í erindi mínu þá ætli ég fara hér yfir nokkur atriðum agnir af náttúrulegum uppruna. Eitt lítið rykkorn ekki mikið, það satt að segja bara pínu lítið, en það safnast þegar saman kemur. Og nattrænt svifryk á bylinu 1000-2000 teragramma ári eða 1000-2000 milljón tonn á ári eitt bíll svona eins og tonn þeir sjáu til að svífa fyrir í loftinu en landhnignun og eyðimerkumyndun sem að mynda svona ryk hefur áhrif á líf 1,5 milljarða manna í meir 110 löndum og samkvæmt umhverfisstofnun Sameinuðu þjóðanna þá tapast 50.000 ferkilometra lands árlega vegna hnignandi landhilsu einhver vegna jarðvegsrofs. Á hverju ári tapast á jörðinni 24 milljarðar tonn af frjósemi í jarðvegi og notabene það tekur langan tíma að byggja upp jarðveg en við getum mist hann á örskotsstundum. Eyðimerkumyndun á hnattræna vísu kostar peninga og það hafði verið lagt mat á það að það kosti 40 milljarðar bandaríkjadala á ári vegna tapaðra framleiðni. Hvaðan kemur þetta náttúrulega rykk? Það kemur frá norðurhveli jarðar, það með aðallega frá Norður Afríku, þar sem 40-60% ryksins á sinn uppruna. Síðan á Arabíuskaganum 15-20% og í Asíu 10-20%. Og síðan eru staðbundnar uppsprettur í Ástralíu, aðeins í Suður Afríku og í Ameríkunni. Ryklosin sem kemur frá landbúnaði tæplega 10%. Og það svona ástæða þessum svipuð stöðum og við sáum á fyrir myndinni. Og ef við setjum fókusun á Evrópu, þá hér kort sem sýnir rof, því þekki litur því þeir alvarlega rof. Og í Evrópu eru 42 milljónir hektara land sem eru undan áhrifum vindrófs. Og takið eftir hvað Ísland sker sig úr þetta myndinni, það einkum á Íslandi, Norður Evrópu og svo Austur Evrópu, það sem þetta er. Nú, svifryk náttúrulega uppruna er af ýmsum toga meðal annars sjávarúði sem kemur við öldurót og vind og það þá selta á lífrænar agnir sem að berast upp í andrúmslofti. Það eru stakir atburðir af gróðureldum, hér verður þetta kannski nokkur ára fresti og berast sót agnir upp í andrúmsloftið, við sjáum neðri myndinni það sem að agnir þarf fara þarna út yfir sjóinn. Og síðan það til dæmis frá landbúnaði, þetta gerist þá á hverju ári sem ég endurtekið, hvers konar rask á yfirborði þá losum við upp agnir í andrúmslofti sem valdur þannig hvort standbundnum áhrifum, lélegum skyggni eða það heldur svæðismundnum áhrifum eða þess vegna hnattrænum áhrifum. Og síðan það einstakir atburðið af eldgosum sem að færa okkur nýjar uppsprettur af ögnum sem að valda okkur svo óþægindum. Þessi mynd er á frá árinu 2010 þegar eldgos var sem ferskast. Núna nokkrum mánuðum seinna, rétt eins og bara síðasta föstudag, þá erum við enn að fást við óþægindi af völdum ösku. Nú, ef við horfum hérna aðeins á jarðvegsfok vegna landnýtingar, það kemur meðal annars vegna fóks úr ökrum, vegna jarðvinnslu, plægingu og tætingu. Kemur vegna ræktunar, það alltaf ykkur tími þar sem við skiljum eftir opinn jarðveg, svo tími sem að yfirborðið óvarið fyrir og eftir uppskeru, til dæmis við repjurækt, kartöflurækt, grænmetisrækt, undirbúning að vori eða hausti, plægingar, haustsamningar, nýræktun, land og svo framvegis.
Og í Evrópu þá eru jafnvel skilyrði sett það að maður eigi ekki skilja eftir opin svörð heldur verði að hafa gróðurhulu tilbúna fyrir vetur. Ef við horfum hérna á þessa glæru hér, hérna upptakasvæði sands fólks á Íslandi. Ef við beinum sjónum okkar að efri myndinni fyrst frá Ólaf Arnalds, þá sjáum við rauðu punktana og þar eru megin uppspretturnar. Grái liturinn táknar síðan þar sem að setið fellur til. Þannig að orsökin er ekkert endilega á sama stað og afleiðingarnar. Ef við horfum á neðri myndina, Íslandsmyndina í lit, þá sjáum við betur tíðinni sandfólksins á síðasta áratug. Það eru 26 sandsvæði sem eru hvað virkust. 80 og 6 atburðir á 45 dögum árið að meðaltali. Og ég veit ekki hvort við sjáum tölurnar í rauðu punktunum. En þetta er sem sagt tíðinni atburða. Og eitt virkasta svæði sem þarna er að það er Landeyjasandur. Þar mældi ég árið 2005 eitt mesta storm sem hefur verið mældur á Íslandi. Svona við venjulegar aðstæður, þetta var svona ekta haustlag sem kom yfir landið. Og það verður spennandi að heyra tölurnar á eftir sem að Elín Fjóla ætlar að segja okkur frá, eða jafnvel fleiri, varðandi fok á enn stærri stormum sem hafa komið vegna að það er komið ný uppspretta af reiki frá Östu. Já, og takið eftir því að á Íslandi þá eru 22% landsins svona uppsprettu svæði foks. Þannig að við búum bara í næsta nágrinni við töluvert af sveiríki. Þetta sýnir bara raunveruleikann, þannig að rauðringurinn táknar uppsprettu norðan Vatnajökuls, agnirnar eru að berast langt yfir land og út á sjóinn. Og hérna er samtkunar atburður janúar 2002. Þarna er snjóhula yfir Norðurlandi, þannig að þar er ekki að fjúka, en meðfram eiginlega allir suðurströndinni, þar er þarna ekta fok í gangi sem best að hafa út. Þetta gerist oftar en ekki á Suðurlandi á vorin og haustin, en snjóhulun á Norðurlandi breytir aðeins myndin þar. Nú, landheilsan skiptir verulegu máli því að hver er gróður þekkin á landinu, því að gróðurinn er í rauninni bara bindingin, hún bindur jarðveginn undir sjálfri gróður þekkinni. Og það skiptir líka máli hvers konar gróður við erum að tala um, í hvaða ástandi vistkerfin eru, hvað þau þola mikið, leið og eitthvað fer að bjáta á, leið og kemur rofi gróðurhuluna, þá erum við að fá möguleika á því að þar verði fók jarðveðsetan og við töpum þeim. Myndin sýnir sandfók í norðan báli við Hellu 2006 og þarna fyrir norðan, þar sem að fókið er að koma, það eru náttúrulega afréttir sem leiðir hugan að því að það er landnýtingin sem skiptir okkur líka verulegu máli, hvernig við nýtum landið okkar. Og landnýting manna er einn af líka líkil þáttum af suðuríksmyndu. Ef við horfum svo á tengsl sandstorma og gróðurlendis, hér er hnattrætt samanburður á gróðurlendi út frá gervitunglagögnum og svo meðaltali storma með skyggni minna en 1 km frá 2400 veðurstöðum yfir 15-20 ára tímabil. Rauða línan í kvössunum er miðgildið og við sjáum það á bergsvæði þá er miðgildið 79,4 dagar af sandstormi á ári. Leið og við fyrir að koma með einhvers konar gróðurhulu þá lækkar þess að tala. Og ef við erum komið með einhver almennilega þekju eins og í graslendi eða skógi þá erum við komið með tölur sem eru stærðargráðu minna heldur en á bergsvæði. Þannig að gróður er einmitt lykil atriði í það að hindra jarðvegsfok og sama skapi að öskufók, að taka við öskufóki. Því að aukin lífmassi, aukin hrjúleiki yfirborðsins myndar skjól og minkar fók. Nú, sveifríkið hefur bæði þessi staðbundnu, svæðisbundnu og hnattrænu áhrif. Agnir geta haft áhrif á sólgeislun og útgeislun jarðar, þessi beinu áhrif. Þau dreifa geisluninni eða endurvarpanni. Svifrik getur líka breytt eiginleikum skýja og þannig haft áhrif á vatnsbúskapinn og geislun og þannig haft áhrif á loftslag. Þannig að eitt lítið íkorn getur verið mikið smögnugt þegar þau koma mörg saman.
Hvernig tengist þetta svo við loft og heilsu? Þetta svífur í loftinu og það kemur inn í okkar kerfi í gegnum munn og nef. Við öndum þessu að okkur, þetta berst inn í okkar kerfi, í okkar líkama og þarna er einmitt staður þar sem að stærðin skiptir máli. Stærri kornin, þau valda okkar ekki einsmjöknum skaða og fara að styttra inn í öndunumfæri. En því fínni sem kornin eru, því lengra geta þau farið og í fíngjarðar og viðkvæmri svæði í lungnanum. Og þannig að jafnvel áfram í blóðrásinn. Ef við horfum á myndin þarna til vinstri, þá sýnir svona bara stærðar tilvísun að það er fínn strandsandur þarna og síðan er mannsár þetta ílanga og síðan er þessi kornastærð GM10 og PM2.5 sem vísa til þvermálsagna í mikrometrum. Hlutur fína jarðvegsreiksins er að 14%, þannig að það er til töluvert af fínu jarðvegsreiki sem getur komið inn í og haft slæm neikvæð áhrif á okkar heilsu. Og ég sagt að segja að þá eru til 100 rannsóknar sem sýna fram á neikvæð áhrif af svifryki og heilsumanna. Þetta er eitthvað þriðji áhrifamesti umhverfisþátturinn varðandi dauðsföll. Og þetta sjáum við í eins konar tölfræði úttektum, það sést með dánartíðni, innlögnum og sjúkrahús, fjarvistum frá skóla og svo framvegis, lægri fæðingarþyngd og þannig má telja áfram. Bara þess að nefna eitt dæmi, fokið frá Norður Afríku sem ég myndist á áðan, það berst yfir til Evrópu og er einn af þremur lykilþáttum í svifryki Evrópu. Og það sést meðal annars í dánartíðni á Spáni. Það er fyrir hvert 10 mikrogramm per rúmmetr af svifryki, grófa svifrykinu, að þá hefur það áhrif á dánartíðni á Spáni sem nefur 0,74%. Það sést jafnvel í daglegri tíðni, dauðsfalla. Þannig að þetta er sveinlega bara vel tengt, myndi ég segja, landheilsan, loftgæðin og lýðheilsan. Og bara lokum, einfalt, batnandi landheilsa gefur okkur betri loftgæði og betri lýðheilsu. Og ég hef svona stilla og stóri hér í dag og við fáum að heyra nánar í erindum sem koma hér á eftir. Og það segi bara takk fyrir. Við höfum örlítinn tíma fyrir spurningar, ef að einhverjar eru. Gjör svo vel. Ég held að við fáum að heyra það hér á Þorsteini í erindi hér eftir smá stund. En satt að segja að það hefur aðtillin svolítið mikið best að iðnaði, svifryki frá iðnaði og þjættbýli, svifryki frá umferð og slíku. Þannig að ég held að sé kannski ekki raunin svo mikið af mælingum þarna út á landi þar sem að þetta náttúrulega fók á sér stað. Hvað sé þú þá Þorsteini? Já. En það er svolítið skemmt að þú segir náttúrulegu bakgrunnur. Ég var einmitt að þetta er eina glærun sem ég ætla ekki að sýna ykkur. En náttúrulegu bakgrunnur, ef maður séu myndir af eyðimerkursvæðum eða þess vegna í Bandaríkjunum, þar sem að þetta er landiðuborðið kannski, þetta er hús eða eitthvað slíkt, og síðan kemur hérna svona makkur af svifryki. Og er þetta náttúrulegu bakgrunn sem hægt er að draga frá og alltaf, Þetta er svolítið
ég veit það, til dæmis í Evrópu þá er verið að tala um að draga þetta frá. Þannig ég held að okkur vantir bara gögnum að hér landi hvernig ástandið er. Ég held að þetta stjórnist kannski fremur af því hvers konar jarðvinnslu aðferðir eru notaðar. Það er einmitt mikið þarna lögð áherslu á það að minnka að plægingu og slíka jarðvinnslu aðferðir frekar að skilja eftir einhvers konar gróðurhölu og plæja sem allra minnst til þess að lágmarka svilji. Ég held að kannski beinst frekar af þannig vinnulagi í búskap. En samt sem aður er það kannski oftast fínasta efnið sem er hvað frjósama sem við erum að tapa. Það er mest að góðlega. Já, takk fyrir það, Anna María.